ອັນເປີປະມួយຢ່າງນໍາឲ្យວິນຍາແຕ່ຍັດຍົມຈັ່ງດັ່ງອັດກໍຈັ່ງດັ່ງໂຈລວມສະດັບຕ່າງອັກຄະນີສົມນະມະສະການຈຸມພະພະຣັດຕະນະໄຕໄວ້ບົງຄົມພະເທຣານຸເທຣະກຸບອັງຈຳຣານປົນຍັດຍົມຕ່າງອັກຄະນີແນ່ອັນເປີປະມួយຢ່າງໄດ້ປະປຸດພະອັງຕຸງ ត្រាស់សំដែងថាបើបុគ្គលណាប្រព្រឹត្តនាំឲ្យវិនាសហ្នឹងហើយនាំឲ្យអន្តរាយអត់ចម្រើនអត់លូតលាស់ដោយកុសលធម៌អត់លូតលាស់ដោយទ្រព្យសម្បត្តិណាទ្រព្យសម្បត្តិក៏វិនាសបាទសេចក្តីល្អអំពើល្អក៏វិនាសហ្នឹងហើយអត់មានតាំងនៅទេព្រាហ្មណ៍ម្នាក់ហ្នឹងគាត់ឆ្ងល់ គាត់ចេះតែគិតថាពុទ្ធនឹងព្រះអង្គជ្រាបតែរឿងដែលនាំឲ្យចម្រើនតែម្យ៉ាងឬក៏ព្រះអង្គជ្រាបរឿងដែលមិនចម្រើនដែរហ្នឹងហើយអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងហើយបានគាត់ទៅសួរព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបើពុទ្ធព្រះអង្គចម្រើនព្រះអង្គជ្រាបតែរឿងដែលជាប្រយោជន៍តែម្យ៉ាងឬក៏ព្រះអង្គជ្រាបរឿងដែលជាមិនជាប្រយោជន៍ដែរហ្នឹងហើយ បានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងនៅមនាលព្រាហ្មណ៍ទថាគាត់ជ្រាបរឿងដែលជាប្រយោជន៍ក៏ជ្រាបរឿងដែលមិនជាប្រយោជន៍ក៏ទថាគាត់ជ្រាបដែរហ្នឹងហើយអញ្ចឹងបានព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងនៅវត្ថុ6យ៉ាងដែលបុគ្គលប្រព្រឹត្តធ្វើទៅគឺនាំដល់នៅសេចក្តីវិនាសហ្នឹងគឺដូចតទៅហ្នឹងព្រះអង្គសម្ដែងនៅទី1ដេកលក់ដល់ថ្ងៃត្រង់ ដែលលក់ដល់ថ្ងៃត្រង់ហ្នឹងពាក្យខ្មែរយើងគេនិយាយច្រើនដែរញោមញោមក៏ទូមានកូនប្រុសស្រីអីចឹងណាហើយដេកនឹងក៏ដេកឲ្យទល់ថ្ងៃចាំងគូតអីចឹងណាហ្នឹងហើយដេកនឹងអត់មានប្រឹងប្រែងរកស៊ីអីបើអ្នកសិក្សារៀនសូត្រវិញ បើគិតតែពីរឿងដេកអញ្ចឹងទៅរៀនកើតហើយរៀនក៏អត់កើតហ្នឹងហើយទៅសាលាក៏អត់កើតហើយមកផ្ទះវិញក៏រៀនអត់កើតបើគិតតែពីដេកអញ្ចឹងអត់មើលមេរៀនអត់សិក្សាអត់ហ្នឹងហើយទន្ទិញអីចឹងណានឹងវិនាសនៅក្នុងបរាភវសូត្រក៏ព្រះអង្គសម្ដែងដែរតែអ្នកដេកច្រើនមួយហ្នឹងហើយ និយាយច្រើនមួយនឹងអ្នកអត់ព្រួយអត់គិតប្រឹងប្រែងអ្នកខ្ជិលច្រអូសមិនមានខ្នះខ្នែងខឹងច្រើនសម្ដែងឲ្យគេឃើញបានហេតុធัวទាំងនេះមិននាំមកនៅភាពកល្យាណទេគឺនាំមកនៅសេចក្តីវិនាសហ្នឹងហើយអញ្ចឹងណាព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងដែរអ្នកដេកច្រើនហ្នឹងហើយហ្នឹងអ្នកសិក្សាអត់ចម្រើនចំណេះដឹងទេព្រោះអត់ចម្រើននៅ ភាពលូតលាស់ទៅនៃការចេះដឹងអីគឺអត់មានទេអានឹងការដេកទេណាអានឹងសម្រាប់អ្នកសិក្សាបើអ្នករកស៊ីវិញអ្នកជួញដូរវិញថ្លាប់នៅក្បែរវត្តហ្នឹងមានផ្លូវក្បែរវត្តហើយអ្នកដែលគាត់រកស៊ីហ្នឹងមិនដឹងថាគាត់ក្រោកពីយប់មែនទេណាបើតាក់ទងនឹង ដឹកអីវ៉ាន់ទៅលក់ដូរគាត់ក្រោកតាំងពីម៉ោង3ម៉ោង4អីនោះហ្នឹងហើយធ្វើដំណើរទៅដឹកចេកដឹកអីដឹកអីវ៉ាន់អីទៅលក់អីចឹងហ្នឹងហ្នឹងហើយគាត់ថាបើទៅភ្លឺពេកទៅវាអត់បានកន្លែងល្អសម្រាប់ដាក់លក់អីចឹងឬក៏វាអត់ទាន់គេគេមកសួររកអីចឹងហ្នឹងហ្នឹងហើយអញ្ចឹងគឺថាបើជាអ្នកលក់ដូរវិញគឺថាក្រោកទល់ទៅថ្ងៃរះថ្ងៃត្រង់ទៅគឺដឹងថា តរុកស៊ីអីអត់ទាន់គេទេមែនទេហ្នឹងហើយអ្នកធ្វើកិច្ចការងារប្រកបមុខរបរកសិករអីទៅភ្ជួរស្រែចម្ការអីគឺថាក្រោកថ្ងៃទៅធ្វើការអត់ការធ្វើក្តៅហ្នឹងហើយអញ្ចឹងត្រូវតែក្រោកពីព្រឹកអីចឹងទៅអានឹងទៅកិច្ចការងារទាំងអស់ហ្នឹងវារីកចម្រើនហើយសម័យនេះអ្នកដែលធ្វើការជាក្រុមហ៊ុនធ្វើការជាមន្ត្រីរាជការអីសពគ្រប់ទាំងអស់
cứ ta kia miên cầm nọt màu nè mà ông cũng bơi cho thui cả cho bây giờ đây tôi là ngày trắng tôi thui cả ắt cả là ngày hết bị chôm mốc nâng ca bật bóng ca nghe tiết của bạn đây là ngày chẳng ca đây đọc ngày trắng nè pre sama samput và ông sầm đây nâng vị nè là vị nè nè đôi tại bàn đẹp rồi mà chẳng là ngày nâng đây đọc ngày trắng tỉ mùi tỉ pí chơi chỗ là ngày chơi chỗ phiệp chơi chỗ nó có chi hết nằm ở vị nia đấy là bọc quần để chơi nó tan kịch hà ô bực bê là bực toàn ngày rồi toàn băng bay là ngày chẳng á na bực bê có kịch hà ô bực bê vừa anh ca thế nó phiệp chơi nó về về chết tầm miền lấy thành chẳng á na bỏ là đang tại ngày ngày pê chân tự nè bực pê ngày ngày pê chân tự đào tập pê trăm là nghe vậy chân tự đào tập pê là nghe tới bị trôn ô vô bay đê san tới ấy chân tự đằng anh lấy này bọc quần chân bọc quần chân nó cứ số bôn lấy ha bọn mà rồi chùm bôn lấy nó mình che chở vậy đằng ấy hay lấy nâng về ắt miền ban phải giao chấm ra đấy thế nó là phép chơi cho ô nó về chia ạ cổ sò ta là về chia mê rô tại màu bồng plain là phép chấm rong chấm ran rồi bỏ dở nữa nè là phép chấm rong chấm ran ắt luôn lo tờ bàn thế bậc chơi cho ô tiệt tôn để riêng sốt có bậc chơi ắt chấm ran chấm này đằng tiệt tôn để roxy bậc chơi có ắt chấm ran trộm sầm bạch là để thôi cái ca nghe bậc chơi có ớt bàn lụt lọt châm ràn nông kịch ca nghỉ ở đài chẳng á ná chẳng bàn bóng xâm đài nhạc chơi chỗ có chia cả ta nòm áo vì nghỉ ở đài nâng ấy nâng chùm nội tỷ bí hay chùm nội tỷ bấy chêu chào chêu chào nâng ca chết á nâng ấy ca chào kì bà tư cứ thà mần bàn chẳng á ná nâng ấy chêu chào khăn crowd tràn ấy chẳng từ anh đang có vị nia đấy bỏ vị nia dịch đây crowd á đang bỏ trung tra sầm đây vì dịch đây crowd đại cát láng mình nuôi dưỡng ở đằng vì dịch đây vị nia thế ở đằng vì tục tô thế chẳng bàn bỏ trung tra sầm đây chủng bộ phê rệt phê chia priem ấy nếu cứ thả thì đây crowd nó vừa miền là rước chìa bức vừa miền trong đó phải trong phải mà bây lại khắc nó bị ngăn nè nè có là đối thả ba ấy bao nâng chẳng hết á là ớt miền cực khơi ta bị tục tô này tô xả nâng nhầm mấy tỷ là trừ ấy bọc ấy trừ ấy trừ xùm đây tư tưởng đôn lấy chẳng tử bố cũng hăng nâng nàng ấy chia tư tưởng đôn cho nó sầm đây sầm đau à cặp kệ thì da ca bộ bên đấy về để khắc nó cứ tư tưởng đôn tâm chân nó về ắt khơi phiệp vì nè on mà rai bộ cũng hận nương thế nó nghe thế bộ bút của ông sầm đây là miền trong đó phải về để khắc ngủ chung anh chân nó nàng ấy tư ấy tưởng đôn chân thế hay về miền rước chiều bướng về để khắc ngủ bất rôl bỏ về thua ấy tốt lắm bao nhiêu ông vay nhỉ nè là pe để ngọc cẩm hằng tới sọc sa đài mình cua thua hình chân là mình cua hình gì ấy bịa nâng ấy chân á nè anh nói về tiện tôn nâng cẩm hằng nâng để pe để cạt là nâng ấy vì vì nè hình chân á nè bỏ mình trâm ta cố sao là thua đây mình ban ca thấy mình ca thấy bật tô bay ca thấy có việc nè đài cố sao là thua nó nè nè ngay hay à cô sao là thua nó vì này hay hay nè nơi chung vinh nó có vì này đài nè pro tài cũng hăng ấy rồi bao dương á đó nè ngay thật bất kỳ về mình vì này ấy gặp có bất mấy có vấn tay dương nè ca nè chiều chào nó vì này luôn này và chẳng á đó nè ngay chẳng mang phục bút cầm tay tỷ bày nó người ta chiều chào là chiều chào chưa ra có vì này đài nè ngay bắt bằng on trai đài hay chúng nói thì bốn để lộ dụng vài để lộ dụng vài mình trâm tại đây tôi là ngày riêng thế na
nó thêm tiệt vợ thêm vô lượng nghe cho tiệt chẳng hạn á dù ông vài này để lụa du ông vài hay lụa không tin ấy mà mình còn từ sầm đau đón lụa này cả đi không nên tri thế tại đi lụa không tin ấy cứ ở chơi từ men tết cứ đâu không kể lấy sầu vọt đạn kể lấy sầu nên tri để lụa nó không mong này ạ vị chia hiệp là con khâu ở bàn khơi bị sạch chả thua này riêng khơi bị đầm na này thò mà chia đại ca từ luật chỉ tham mà đa hay cắt bẩn thoi à sự đây bảo căn không chết nè rương rau ấy tưởng o không lộn đi về ắt miên rương ấy ca đòi chạy đòn thì này dân tự đăng thà ắt miên rương ấy ca đòi chạy đòn thì rương rau tưởng o để ca lang xuất từ miền hai từ bảo vì này dân ắt ai từ hàm khoát phò ban thì bờ miền hai thấy nè hai chẳng ná cứ phò chẳng nè hết nó cứ miên đây ta vừa đôi chỉ thấy dương đâm đồn chẳng ấy na nâng từ hàm của mỗi đồn nâng play thì bà đâm hai đồn đo mỏi vừa tới tập play đồn ấy tôi hàm thật đồn cùng play đồn nâng ấy mấy trận đồn anh play đồn đấy mấy mình play trọc tử nó bà đâm đồn ấy tôi play trọc tôi hàm khoát về chẳng mà này nâng ấy chân hết nó cứ đâm đồn chẳng mang việc play đồn nâng chân rương rao đây chỉ vật sọc cộp bài trang bằng óc vừa miên hết bảo vệ ban bị cạt lạng nè vì hết dạng ná phó có vì dạng nặng chứng nè về khai dân mình chọn ban ác của so là vị ba đại cát nông chỉ vết chua bơ rương tục lũng ba dân đi dân nô thế dân ở trong ban thì phần tới về khai dân plek kịch thì dân đam pui nặng màu chẳng ấy đó nặng ấy đam pui vừa đôi chỉ thay dân đam pui chì kì chẳng tới dân ở trong ban chì thì vấn đề dân đam pui chì và đam bù chế với tờ play play xong đây bà em ca đây vì bà có chế ban phòng chế màu với nhảy chẳng ạ chẳng về khá dân ở trong ban chế đấy bà đây dân đam bù chế nâng ạ chẳng ạ hay dân tờ tổ chất đam bù chế hay ơi tờ play bịa bà em vì mình ai tờ ruột thế bảo nâng ạ chẳng dân tờ kết thả bây giờ với việc cả tam hạt phòng chẳng chẳng người riêng đăng hạt ở chữ bác riêng từ tuần school Paul chẳng tới dân riêng riêng thứ hai để nom ở chim rạn chẳng á na nâng ấy chẳng cứ thà cùng để luộc non cái lesson in tree u b tại cái na để luộc u b non quan ở song xá anh nói về từ sự đây tục về đi huyền chai mình nghĩ miệt tì bằng phật để chẳng ban bỏ ông sầm đai thật để luộc ở cao chi ông vay nước cứ nom ở việt địa nâng ấy nói chấm nói tì bốn hay chấm nói tì pram cả ta play chai để mình để ai đào pleasure ngay từ mình để ấy có miền bản hà vịt đi đại bờ là bờ sầm mây sầm bôi cho rồi cắm đào mình để ấy tới đăng đào vịt đi hay đã ở chấm ra đi bờ miền trop sầm bắt ấy chuột luôn từ tiết đào mình để ấy không bơi chơi không đi pleasure ngay đăng đã chuột cua on the ride trâu chư trâu sắt ca khăm ấy mà để ái bên đây hay nó ớt miền ấy dịch đây chùm ra anh đi chẳng hả ná nâng hả để bọn hôm nay đã phâu cháy tâm này ái có chỉ hát nộm ở biển địa đài nâng tì prám hay tì bổng muối ca bổng rứt gần lõng phía ở dưới rồi bỏ nẹ đợt tì nâng hả bỏ rõ đang tờ sân lanh bổng buồn kì ấy chẳng hả ná nâng hả hay vì nếu mình ta bỏ rõ nâng tế xong bây ta niềng chỉ say đại chỉ bộ buồn ghê nắng bao bờ đầy đắng rương tầng ngọt thực nề nè kệ nè vinh nia vợ vinh nia an ta rai dần á na nè chân ban vợ ông trung tra sầm đầy bị cà mê nó miên tô sầm ba má vợ tô nông ba chở bon nắng bà kỳ đắng nó cứ tập đầy bộ buồn miên cà phật có bắt từ miên pro đất tây ấy ba nhà ha crom cru sa nắng đã mơ mục niên lên trong thời tiết có miền đài vợ nè ba nhà ha đó bộ miên côn ba nhà ha đó côn đó trao đang thời tiết đang ở rương tại ca mê rương tập thật có bọt nó gồm miên ba nhà ha chả này chẳng hết nâng cái việc nom ở biển đi hành chân à ban bảo ông trung tra sầm đai nhà ca bộ bứt còn lóng phía dưới đó bọn này là tỷ ấy bảo ông tình ni ở tết nè tình ni thầm priem bảo priem anh chưa thấy xả mưa tử
xa mơ tử hay bà nhiệt nhôm mình chưa à thơ mà thế nhiệt nhôm xa mơ đại tử là định lộ tuần ngày trăng rồi ngày tử chưa được chỗ tử thì mới định lộ tuần ngày trăng thì biết chưa được chỗ thì bấy chiều chào khăn cào tràn thì bốn định lộ ốc cào chiều ông vậy thì bám đào phơi trái thì mình để ai thì bầm mối bầm bứt khóc buồn nhẹ đã tẩy là ngày chân và ông tử nê thế là bọn mình chưa xa bộ bứt mơ tử sẽ cái đây vị nếp nâng cạt miền chẳng hạn á nâng ngày chẳng dựng đăng bị hai tên nôm ở vị này hay phía chiêm cây tầm rơi hai tên nôm ở chùm ràn vinh tới dựng bàn sọc chùm ràn này vào ạ nó mô tình.